This is part of Bayanihan here in Pamilacan. So, magkinabangay yung Elsa. Hala, oy, katulad kay piyesta na. Ready na gid ta mo tabok. Andam na jud ko. Kanito yung mga mimistahin no. Bisag unsa kalisod, bisag unsa kagabion, bisag unsa kalisod. Adtuon jud nato kay para lang makapamista. O daghang salamat usab sa nagpasakay namo ani bisan og gabi nang dako. Hapon na pero gora pag gihapon si Dora. Tana ubani ko ninyo para mamista sa Pamilacan Island. Sus nabta na jud mis kagabion. Pero gora pa rin gihapon tungod kay bahala og asa og unsa kalayo ang piyesta. Basta piyesta adtoon jud na. Gabi na kaayo pero gora pa rin. Fresh na fresh pa gihapon. Sa pagkabuntag ni ana, so mauna no, ang tuluman nun sa buntag kinahanglan jud tungod kay piyesta. Andam na jud ta mag-ihaw sa mangihaw taning dapita. Mag-init sa tagtubig kay para atong of course atong lapuwa sa mga sa baboy. And of course, cute kaya kong iro guys, no? Sama na ako. So, how nice to see, no? Basta piyesta, mawajud na enjoy gid kaayo. Bisag unsa ka init, unsa ka kapoy, pero laban na gihapon. Ala ka is luya sa banok, baboy is no? Is unod si is dali. Gato no ganita. Happy Fiesta, Nay! Si Perla, mapa ko ipagpadung. Ano sa pilew? Oo, dapat nagper. Nangita pa kasakyan. Ladies and gentlemen, grabe gyud natong magnitsonay sus ginuukugikan pag yun ni sa alimita. Doy, good din ito po ni. Hoy, kaya lagay. Matsay doy. Dali sa. Tina Mangkanga. Ino mangkanga. Lechon lagi nga mga. Sinta no 20 kilo. again, happy fiesta Pamilacan Island. Salamat kaayo, daghan kay salamat sa lamian kay nga mga pagkaon. Sus Ginoo ko Lord, tagbaw jud kay sa lechon. Ug salamat usab sa tanan nga nimduyog sa kapistahan. Successful jud kaayo. So of course, dito pa ta magpalupig kay mag-birthday po ta diri sa office. So thank you so much to all my people og ninyong tanan. Daghang salamat.